Hi everybody, welcome to our short video lesson. And in this video, we're gonna look at the word sorry. And the word sorry has a few meanings that you can use in different situations, all right? ចំណ ក្នុង video នេះ យើង នឹង រៀន តាក់ទង ពាក្យ sorry ហើយ ពាក្យ sorry ហ្នឹង គឺ មាន ន័យ ថា មាន ន័យ ច្រើន ទៅ តាម ស្ថាន ភាព ជាក់ ស្ដែង មួយ មួយ okay? Okay, ពាក្យ sorry ជា ធម្មតា sorry ជា adjective ជា គុណនាម okay? ចឹង យើ ត្រូវ ប្រើ ជាមួយ នឹង verb to be am is are I am sorry she is sorry they are sorry something like that okay? Okay, nay va vi ti 1 sorry mean nay tha jeung saok sdaat rue mo ko jeung pabak chat chompuh rieng avai muoy da ban kat la okay udahor tha jeung chuop na mne hai jeung su kot su tuk hai kot tha kot ban bat kabob luy udahor na oh phak ma nyum ban bat kabob luy nyum bat hai hai jeung mi aram pabak chat rue saok sdaai chompuh avai da ban kat la nang chang jeung ai nay tha oh I'm sorry to hear that I'm sorry to hear that. Mean that khom sok sdai da ban lue doch no. Okay? I'm sorry to hear that you lost your wallet. Ayeng tae, okay? Khom sok sdai chompu ne da ban bat bong kabob, da bat kabob ayeng tae ul ha. Rue mo ko na na mne mok prab yeung tha samajak khosa kot mean kru thnak ni rue ayeng tae, hai yeung samdai no ka sok sdai rue pabak chot chompu rue nung da ban ka lang nung na. យើង អាច ប្រើ ពាក្យ sorry okay I'm sorry to hear that I'm sorry ayeng tae okay yes អត្តន័យ របស់ មួយ ទៀត sorry ក៏ មាន ន័យ ថា យើង ចង់ សុំ ទោស នរណា ម្នាក់ ចំពោះ អ្វី ដែល យើង បាន ធ្វើ okay យើង បាន ធ្វើ ខុស រឿង អ្វី មួយ ហើយ យើង សុំ ទោស គេ អា ហ្នឹង ជា អ្វី ដែល យើង ជា ទូទៅ គ្នា យើង ដឹង ជា ទូទៅ I'm sorry ayeng tae okay ឧទាហរណ៍ ថា យើង ដាដា ជាន់ ជើង គេ នៅ ក្បែរ ជាន់ ជើង គេ តិច okay chứ anh nhớ oh I'm sorry chỉ riêng mỗi đại vì tôi tai thế này vậy okay vì mình miền cầm hồ hoặc vì thông đông là hồ to thân nặng là ngày đấy dương dương còn là tròn trên cái tí túi dương anh nhớ I'm sorry okay I'm sorry for to step on your foot như vậy okay khiêm xâm tua để bàn tròn lơ trường nhẹ thì chẳng thể okay rồi mình dương cầm cốc cà phê từ lơ tóc của bà kia thì tôi vậy dân tới dân anh gì oh I'm sorry chỉ riêng mỗi đại vì ở đấy đây vì thong mặt đá ok là bây giờ dân vừa bị khó dân xong tôi kia hai riêng nắng vì riêng tôi ta cho dân anh gì I'm sorry vấn đề bà sân gì dân trong bà thai mọi vì cho người ta ở vì miền này thả dân xong bất chỉ xong tôi mẹ đó là dân anh tham bị really I'm really sorry ủi đó thả dù mình dân bạn thuê không môi này ចំពោះ នរណា ម្នាក់ ជាង ទៅ អញ្ចឹង យើង អាច ថា អូ John I really sorry for what I did last night ខ្ញុំ ពិត ជា សុំ ទោស ចំពោះ អ្វី ដែល ខ្ញុំ បាន ធ្វើ កាល ពី យប់ មិញ អញ្ចឹង យើង អាច សុំ ទោស អញ្ចឹង ដោយ ថែម ពាក្យ really មាន ន័យ ថា វា បន្ថែម ឲ្យ ពាក្យ sorry ហ្នឹង អា សុំ ទោស ហ្នឹង វា មាន ទម្ងន់ វា stronger មាន ន័យ ថា វា ខ្លាំង យើង ពិត ជា សុំ ទោស okay ក្នុង ករណី ហ្នឹង យើង អាច ប្រើ ពាក្យ apologize យើង អាច ប្រើ apologize ក៏ បាន ដែរ I apologize for what I did last night ខ្ញុំ សុំ ទោស ចំពោះ អ្វី ដែល ខ្ញុំ បាន ធ្វើ កាល ពី យប់ មិញ អញ្ចឹង apologize ក៏ សុំ ទោស ដែរ គ្រាន់ តែ ថា apologize វា stronger វា ខ្លាំង ជាង ហើយ វា formal ជាង វា ផ្លូវ ការ ជាង sorry វា អត់ សូវ ធ្ងន់ ទេ វា ស្រាល ឡើយ ទេ okay កំហុស ស្រាល ស្រាល ខ្ញុំ អាច sorry បាន ទូ ទៅ okay គ្រាន់ តែ ខុស គ្នា មួយ ទៀត គឺ apologize ជា verb អញ្ចឹង យើង អត់ និយាយ ថា I am apologize ទេ you know you can say I apologize rumoigo you can say sorry you can say I am okay I'm sorry or I apologize okay for what I did last night you can say okay chứ trong này យើង អាច ប្រើ ជំនួស គ្នា បាន គ្រាន់ ថា apologize យើង កំហុស យើង ធំ ដែរ នេះ អញ្ចឹង យើង ចង់ សុំ ទោស គេ okay សុំ ទោស គេ ចំពោះ រឿង របស់ បាន កើត ឡើង all right មួយ ទៀត sorry ក៏ យើង មាន ន័យ ថា saying no មាន ន័យ ថា យើង បដិសេធ ដែរ គ្នា យើង បដិសេធ យើង អត់ យល់ ប្រូ ប៉ុន្តែ យើង និយាយ ពាក្យ sorry ដើម្បី ឲ្យ វា គួរ សម តិច យើង មិន ចង់ និយាយ ថា I don't agree with you or យ៉ាង មក អញ្ចឹង យើង អាច ប្រើ ពាក្យ sorry ពី មុខ ដើម្បី ឲ្យ វា មាន គួរ សម ឧទាហរណ៍ ថា យើង និយាយ មួយ គ្នា យឹង ទៅ យើង អត់ យល់ ស្រប ជាមួយ គាត់ យើង អាច ថា oh I'm sorry I can't agree with you
Okay? យើង អាច ប្រាប់ sorry ពី មក I'm sorry I can't agree with you មាន អវ វិង គួ សម តិច ខ្ញុំ សន ទោស ខ្ញុំ មិន អាច ជួយ ប្រាប់ បាន ទេ Okay? ឬ មក I'm sorry but I think you've made a mistake សន ទោស ខ្ញុំ គិត ថា អ្នក ឯង ប្រហែល ជា មាន កំហុស អញ្ចឹង យើង បដិសេធ ឬ មិន យល់ ស្រប ជាមួយ គេហើយយើងអាចប្រើពាក្យ sorry ពីមុខដើម្បីមានពាក្យគួរសម okay right yeah sorry never មួយទៀតដែរគឺមានន័យថាយើងចង់ឲ្យនរណាម្នាក់និយាយម្ដងទៀត okay យើងស្ដាប់អត់បានតែនរណាម្នាក់និយាយមកយើងស្ដាប់អត់បានខ្ញុំមើលគាត់អត់ច្បាស់យើងចង់ឲ្យគាត់និយាយភាសាទៀត okay អញ្ចឹងយើងអាចប្រើពាក្យ sorry បាន okay ឧទាហរណ៍គេនិយាយមកហើយយើងស្ដាប់អត់បានយើងថា I'm sorryអាស្រ័យលើយើងសលេង intonation សលេងរបស់យើងលក្ខណៈចង់ឲ្យគេនិយាយថាទេ I'm sorry yeah I'm sorry yeah ឬមកយើងអាច sorry can you say that again please អីយ៉ាងទៅ okay អញ្ចឹង sorry ក៏មានន័យថាចង់ឲ្យគេនិយាយមកសោះទៀតដែរ okay អញ្ចឹងមានច្រើនទៀតណាគ្នាយើងពាក្យ sorry នឹងមានន័យច្រើនទៀតក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំបង្ហាញ4អត្ថន័យហ្នឹង okay អត្ថន័យទី1ក្នុងវីដេអូហ្នឹងអត្ថន័យទី1គឺយើងមានការសោកស្ដាយឬបបាក់ចិត្តចំពោះអ្វីដែលកើតបានកើតឡើងអូខេរឿងអត់ល្អដែលបានកើតឡើង I'm sorry to hear that ខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះរឿងអ្វីដែលបានកើតឡើងដែលឮដូចនោះអូខេហើយ sorry ទី2ក្នុងវីដេអូនេះគឺយើងចង់និយាយម្ដងការសំទោសអូខេយើងធ្វើអីខ្វះខុសយើងសំទោសគេយើងជាន់ជើងគេយើងកំពប់កាហ្វេឬអីតិចតួចឬអីទៅយើងស្អី Oh I'm sorry yeah I didn't mean it មែនខ្ញុំអត់មានបំណងអីទេ I'm sorry yeahokay អត់អីទេនឹងរឿងស្រាលទេ okay ឬមកយើងអាចប្រើពាក្យ apologize សម្រាប់អត្តន័យសុំទោសប៉ុន្តែ apologize គឺរឿង formal រឿងផ្លូវការជាងណាយ៉ាងខ្លាំងជាងនៃរបស់វាមួយទៀតទី3គឺយើងបដិសេធខ្ញុំបដិសេធអ្វីមួយ okay អញ្ចឹងយើងអាចនិយាយ sorry ដូចគ្នា okay sorry I can't agree with you yeah, sorry I think you're wrong or you made a mistake or something like thatអត្ថន័យទី4របស់វាគឺយើងចង់ឲ្យនរណាម្នាក់និយាយភាសាទៀតអញ្ចឹងយើងស្រាប់អត់ស្ូវបានយកនិយាយ sorry can you say that again please yeah sorry yeah sorry okay អញ្ចឹងនឹងគឺជាអត្ថន័យ4របស់ sorry ហើយសង្កេតថាគ្នាយើងអាចយកវាទៅប្រើប្រាស់ទៅតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងវិញខ្លួនអូខេហើយបើសិនជាមានចម្ងល់បន្ថែមយើងអាច comment នៅខាងក្រោមបាន all right so I think that's it for this video and I'll see you in the next one